Bonjour, bonjour azot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir é bien sir kontantman dan kèr ke mi retrouv azot zordi dan se Kozé La Rényon an dirèk dopi Sin-Pièr. Ah, mi tien a remèrsié osi tout lé pèrsone ke lé konèkté dirèkteman sur Télé Kréol, zot i suiv anou sur lé box é osi sèt i suiv anou sur Internet, sur le rézo sosial Facebook é osi sur YouTube. Zot lé de plus en plus nombreux et nombreuses, comme d'habitude, à suiv anou. É sé pou moin in gran plézir de, bien sir, de retrouv azot shak matin, la, pou sèt i lèv gran matin é sèt lé in pé an vakans é osi sèt i prépar azot pou alé travay. Mi koné ke nana in bonpé, épi sé lé vakans osi, la poin tro lanboutéyaz sur la rout, on diré. Donk voilà. Bone zourné azot. Épi nou va parl, zisteman, nou parl dé zanboutéyaz sur lé rout, nou va parl dé zinsivilité ke néna sur lé rout, mé pa rienk sur lé rout, néna osi dan le voizinaz dé bétiz ke lèt imin i devré défoi mèt de koté é okipé a bonpé de shoz ke lé inportan dan la vi. É sirtou lé zinsivilité o volan, mi èspèr ke sèt ané nora poin tro tro, in, parske, bon, bin, sa sé in afèr ki lé in pé anuiyan. Demoun i zir sur la rout é zir zot kamarad antrin roulé, tousa, épi i koz dé gro problèm. Si le moun an fas, li lé in pé sho sho, konm mi di, li risk de pété in kab é fèr dé dram é dé bétiz ki risk de kouté pa mal, de kouté dé shoz a pé pré bèt a la pèrsone, in. Donk, voilà. Insivilité o volan, nou nora bien sir, sa nora toujour, in, de tout fason, inkièt pa. É mi di sa, inkièt pa, normalman, mi devré pa dir inkièt pa, puiske nou devré dir arèt avèk sa. Alor, lé zinsivilité o volan, nou nora lokazion d'an parlé bientôt sur Télé Kréol. Nou va parl dé pétar é feu d'artifis ki koné pa la kriz, bann vant, bin, la été fé, sé dé vant rekor é sèrtin distribitèr lé an mank de pétar. Donk, sé lé fèt de fin d'ané, konm i di, é le Covid i n'y aboura pa fé arété la fèt pou lé jan. Kan lé jan lé abitié de fèr la fèt, ou pé pa shanjé la mantalité, ou pé pa shanjé de lèt imin, parske lèt imin i rès lèt imin. Si na se jèn de fèr la fèt, nou sirtou, nou lé dan lé tropik, la, dan lé zil, donk lé in pé konpliké de ne pa fèr la fèt. Mèm i brav in ti pé lé zintèrdi, tout an rèspèktan sèrtin shoz, bon, i pé, lé posib. Nou va pasé avèk Saint-Paul, ke lé, i inform azot ke la lis dé zinskriksyon sur la lis élèktoral lé an kour, lé ouvèr, in, donk, épi dopi le 1er janvié, la loi la shanjé, in. Banna i di, oh, lé ouvèr kan mèm, parske avan, lavé in dat limit ziska 31 désanm, in afèr konmsa. É zordi, pou inskrir aou sur la lis élèktoral, bon, lé posib d'inskrir aou ninport kèl moman pou alé voté. Mèm ke si zot i trouv ke lé zom politik i fé pa asé pou La Rényon, ki vo pa la pèn de voté. Voté, sé in droi, é na dé jan la batay, lé mor pou arivé a la, sirtou bann madam la, droi de vot, na poin si lontan ke sa, banna lété otorizé a voté, in, la poin, mi pans pa si na in sièk, la, in afèr konmsa, in. Nou va pasé, donk, alor, inskrir azot sur lé lis élèktoral épi fé shanjé zot péi, fé shanjé le monn, in, si lé posib. Mé, konm i di, malérèzman, lé promès ki di é ant sak i di é sak i fé, lé vréman, sé ot shoz. Donk, promèt é fèr, sé machin. Promèt pa mal de shoz é pa pouvoir le fèr osi, in. É èske i donn azot la posibilité de fèr osi ? Sé sa le problèm, in. Si ou di ou sa aranj in imèb, bon, bin, fo trouv larzan. Si i donn pa ou larzan pou fèr, koman ou fé ? Ou fine promèt out kamarad sa fé limèb pou li, bin, an bazan sur sibvansion Léta, é si ou pa gingn, koman ou fé ? Voilà in pé le sistèm. Nou va parl du Covid-19. Ma dékal in pé parske mi komans mon zournal, mon Kozé La Rényon avèk Covid-19. Bon, bin, i fout la, i sap le moral in pé, parske nou voi le bann zafèr, koman i spas, in. Donk, le super konzélatèr lé arivé, in, pou, bin, la di pa nou si na vaksin dedan. Normalman, i doi avoir lé vaksin dedan, mé i doi pa voyaz in super konzélatèr konmsa san lé vaksin dedan. É apré, pou transporté lézot vaksin ki ariv ki sort an Frans laba, dan lé péi laba, ki ariv isi La Rényon, bin, dan lavion, va faloir osi in konzélatèr an pèrmanans, sa, sinon sa, koman i fé ? Sé in pé konpliké. Donk, lé arivé, le super konzélatèr. Épi, demoun i komans in pé ékri osi pou dir ke sé lé zéli ki doi fèr lé vaksin an promié pou montré légzanp. Bon, lé gars, zot lé éli, bon, mi koné pa moin, mont zot bra, piké le vaksin, é apré, nou koné pa, nou, si na dolo dan le vaksin. Sé machin, sé in pé zafèr. Donk, mont légzanp, omoin, i fera pa tro la dinafé koméraz. Voilà le zafèr. Omoin, nora poin de polémik la-dsi. Mé par kont, sé zistoir de vaksin ke lé zéli i fé Ozétazini, banna, sé le kontrèr de La Rényon, in. Donk, Ozétazini, lé zéli i mèt azot sur Twitter, sur Facebook, dan la télé, laba, zot i ékspoz azot ke zot i fé le vaksin. É sé a se moman-la ke lé pèrsone, ke lé zot bann zéléktèr, in, lé la, i di, bon, mi konpran pa koman sé lé zéli ki fé vaksine azot an promié, alor ke i devré fèr vaksiné lé pèrsone ke la bezoin dabor. Donk, zot i voi ke shak péi néna sa mantalité, son manièr de fèr. Donk, Ozétazini, banna lé pa kontan si le bann boug politik i fé lé vaksin avan. Donk, i fo bien dir ke lé Zétazini, par rapor a la Frans, sé in not biznès ankor. Parske laba, sé plito la Frans, l'Europe osi, sé politik, mé Ozétazini, sé bokou politik, in, bokou politizé, in, sé éséyé de rékipéré la popilasion, amenn la popilasion vèr zot, in. Mé sa, sé le rol dé boug politik, in, dé zom, dé parti politik. De tout fason, sa i shanj pa, in, ke se soi La Rényon, ke se soi dan la zone oséan Indien, ke se soi an Frans, Ozétazini, dan le monn, la politik, sé du biznès, sé de larzan. É, bin, i lès pa zot par de koté. Épi, bin oui, an politik, sur le plan internasional, ou mèm nasional plito, isi, nou, nou lé plis branshé su koté la Frans, parske nou, sé in départeman fransé kan i vé. Donk, nou lé plis o kouran lé zistoir. Épi, lé zom politik na tout intéré a rèsté an plas, parske a shak foi ke zot i fini zot manda, eh bin, zot i pas dovan tribinal avèk redrèsman zidisièr, la volé, la fé isi, la fé laba. Donk, voilà, donk, le sistèm. Nou fèrm la parantèz sur sèt istoir de politik, in, moin lé pa politik, donk, mi pa tro, tro machin. Nou va pasé de la kanpagn de vaksinasion fransèz ki la été lansé, in, moin lavé di azot sa yèr, dimansh, dan in lopital de la Seine-Saint-Denis, par l'injeksion d'in vaksin sur in fanm de 78 an, sé in vié madam, é in kardiolog de 65 an. Donk, listoir va dir anou apré si le vaksin la bien marshé, si zot, sinon sa. Épi, sé zistoir de Covid la, bin, i atak plis lé diabétik. Néna bokou de diabétik ki rant lopital par rapor a sé zistoir de Covid. Bon, zordi, i di anou diabétik, domin, va dir anou bann demoun na dé problèm de kèr, apré, va dir anou demoun na dot problèm. De tout fason, le virus, li gard pa kisa lé malad, kisa lé pa malad, in. Si, kom li lé la, li la bezoin atak aou, li va domann aou lèr, li domann pa aou lèr, li atak aou dirèk. Alor, nou va pasé sur lé ka de Covid-19 isi, a La Rényon. Alor, 27 nouvo ka de Covid-19 an 3 zour la été konfirmé lindi 28, sétadir yèr, 28 désanm 2020, é pandan la semèn du 26, sa la été fé pandan la semèn du 26 o 28 désanm. Le nonb moiyin de ka konfirmé, lé de 9 ka par zour. É donk, le to d'insidans, lé de 31,4 ka pou 100 000 abitan, é i rès donk an desou du seuil d'alèrt ke banna la fiksé, soi 50 ka pou, non, sé 100 ka, si mi tronp pa, pou 100 000, machin, la, la été fiksé 50 ka, donk néna 43 pèrsone lé touzour ospitalizé. Uit foiyé de kontazion lé aktif laba, voilà, té ospitalizé. Donk, moin la pasé dirèkteman uit foiyé de kontazion lé aktif. Sa, sé du koté de Mayotte. Nou va parl in ti pé de Mayotte. Défoi, nou parl pa tro. Avèk louvèrtir dé frontièr aktièlman é osi la Frans osi, néna bokou de ka laba. É donk, lé jan i vien touzour isi La Rényon. Alor, Covid-19 laba, Mayotte, nou néna in désé, 140 ka an in semèn. Voilà, donk, la été konfirmé laba lindi 28, in, le to d'insidans lé de 50,1 pou 100 000 abitan, donk, lé o-desi du seuil d'alèrt. Lé uit foiyé de kontazion lé aktif, nèf pèrsone lé a lopital laba. voilà, le Covid-19, i zoué pa ditou avèk nou, in, sé zistoir-la. Donk, a travèr le monn, mé nou antann pi tro, tro parlé sèrtin péi, parske la frédi in pé, larivé sur le vaksin, bin, lé zan la fini tèlman, lé zournalis é lé zom politik de l'Hexagone, mèm d'isi, in, d'isi, pa tro, tro, tro parlé, mé de l'Hexagone plito, zot la bien, bien épuizé in pé sak zot i voulé dir. Donk, mintnan, na pi tro, tro zafèr pou dir sur se Covid-19, in. Donk, nou la vi la télé, la, in pé fré, fré, i parl, mé, mi vé dir, ouais, i éséy de fèr in pé kom zot i vé, koi. Alor, nou parl osi, dimansh, le minis de la Santé, Olivier Véran, la di ke na in posibilité pou fèr in konfinman, in, sa lé an fonksion de la sitiasion épidémi. Épi, néna osi, nou voi dan lé bann zom politik laba an Frans, i di anou ke la menas i plane bien su zot péi laba an Frans, laba. Pou le nouvel an, in, lé posib ke banna i fé in nouvo konfinman. Voilà, donk on va faire le troisième confinement du côté de la France, là-bas. Et ça, malgré les espoirs qui fait naître la campagne de vaccination contre le Covid-19, hein. Lé bann Fransé, i finira pétèt an konfinman plito. Kan mi di konfinman, la plipar du tan, banna i sa mèt bann kouvrefé, tousa. Donk, laba, zot lé asé konpliké dan sèt zistoir-la. Épi, sa, sé sèt sitiasion-la la été désidé, é nou, nou nora osi lé zéli loko laba ki va désidé, sèrtin zéli loko va désidé pou zot départman, kom isi, a La Rényon, d'apré sak i di, hein. Nou va pasé osi avèk sé zistoir de koronavirus, hein. Nou ranpli avèk li dan laktialité, hein, lé gars, bon, sé in afèr ke lé toujour bien prézan dan nout péi é ayèr. Le coronavirus, explosion de PV. Alors, contravention pour tapage nocturne là-bas du côté de la France, du côté de Paris, depuis fin septembre. É banna i di, entre le 25 septembre et le 20 décembre, les forces de l'ordre, ben, zot i viv dé nuit ke lé asé ajité de lot koté laba, hein, lé fonksionèr de l'Hexagone laba la drésé anviron 1000 kontravansion pou tapaz nocturne laba é pou rienk dan la réjion parizièn, sa, si mi tronp pa, pou, sa i apèl sa intramuros, sétadir ke le bri banna i fé, lé dan la kaz dirèkteman andan. Donk, 1000 kontravansion é i di azot, i di anou ke sé 146 %, une augmentation de 146 % par rapport à l'année passée sur la même période, sur la même période. Alors, au total, la police, la préfecture de police de Paris, là-bas, la fé son bann dé vèrbalizasion, ke 1800 vèrbalizasion kan mèm, hein, donk, 55 % de hausse. Banna i di, oh, sa i kri, i di, ouais, i fé pa de machin, mé sa i raport larzan a Léta, sa. Sé in pé kom lé bann radar ke nou néna isi a La Rényon, lé radar tourèl, la. Nou antann pi tro parlé, donk, la, sèrtènman, la, i di, té, arèt parl de sa, banna va alé kasé tout le bann radar. Non, mé kas pa le radar, le radar, li lé la pou, li la pa fé du mal, li lé la sinpleman pou ankès larzan pou Léta. Bon, sé in nouvo kontrolèr dé zinpo sur la rout, hein, entre guillemets, hein, si nou pran sa avèk filozofi, alor, dizon. Les campagnes de pub contre le Covid, alors, donk, zot la vi, la, mintnan, i sa lansé dé kanpagn de piblisité, la, pou insité lé jan a vaksine azot. Alor, sa, sé in afèr ki kout larzan, inkièt pa, kalkil pa, kan i fé kanpagn de piblisité, laba, lé grann shèn de télévizion, sa fé sa gratuitman, banna pa la èk sa. Alor, nou la vi osi dan lé journo, i kri, hein, i kri in ti pé sur sa, parske, bon, ben, i di, bon, ben, kan i fé laktialité pou ramèn de lodians, ke zot i gagn bonpé larzan dedan, donk, i balans dé salad é dé konri desi. É kan i s'agit de dir la vérité, ben, i fo péyé pou dir la vérité. Donk, fé pèr pou mié divizé, sé l'art é la manièr de le fèr. Bon, i fé ke, ben, banna i gagn larzan avèk la piblisité. É kan i ariv pou fèr de, pou dir, té, nou la di sa, ben, mintnan, néna tèl shoz pou fèr pou ke le Covid i sort, ben, i fo péyé le trik. Sé de larzan gaspiyé, moin, mi diré, parske nou néna dé moiyin de kominikasion asé inportan. Nou lé anpèsté avèk dé mèl ki balans anou a shak foi dé piblisité ki sort a gosh é a droit. Nou néna sur nout GSM, nou néna osi dé tèksto ki ariv avèk dé piblisité ki ariv, hein, sa, pou zot, sé dé kanpagn ke zot i fé. Donk, Léta fransé, li na la min miz sur tout nout bann mail, li na la min miz sur lé niméro de téléfone. Otan myé, olié de dir ke i fo gaspiy larzan in pé dan lé gosh a droit pou dir demoun an piblisité, soul anou an pèrmanans an piblisité pou dir anou koman alé vaksine anou, otan myé anvoy shakinn in GSM, ou sinon sa, vot in loi obligatoir, omoin le gars i sava, i sa machin, i fo pa pas par kat shemin. Donk apré va dir ke donk, la pa été vaksiné, patati patata. Donk, kanpagn de vaksinasion avèk de la piblisité, i sa soul anou la, bientôt sur tout lé sit internet, dan la télé, pou dir anou, lé gars, vaksine azot, sinon sa, zot sa mor, covid bien pou zot. An gro, sak i di, in. Banna la voulu fèr osi in loi pou oblizé lé jan a vaksiné. Mé malérèzman, dan la konstitision fransèz, pou zot, zot la voté dé loi ki kontredi d'ot loi. Le problèm, i vien de la. Bon, mintnan, si zot i vé pasé in loi, si in éli i di aou, par égzanp, nou sa fèrm isi, nou sa fèrm laba, nou sa fé isi, nou sa fé laba, mé i fo bien mèt dedan zot tèt ke avan de dir ki fèrm, i fo pasé devan in komision. Alor, si lé vréman grav, in, sé le préfé, le mèr, li, i anvoy o préfé, le préfé i anvoy laba, a Paris laba, Paris i fé pas sa devan lé bann dépité, é si lé bann dépité i désid ke lé bon, i pas, si lé bann dépité i di ke lé pa bon, bin, lé zafèr i pas pa. Alor, a shak foi ke nou antann parlé dan lé zaktialité, dan lé zourno, ke néna in loi la été, ke tèl éli ou tèl parti la di, bon, bin, nou sa fé sa, nou sa fé sa, i fo fèr sa, i fo fèr sa. Mé sa i fé pa konmsa parske i fo pasé par lé bann dépité laba a Lasanblé pou konfirmé la loi. Par égzanp, Emmanuel Macron, i di, oh, néna, li anons ke demin, néna in konfinman pou tan ou tan de pèrsone. Bin, li pé pa fèr sa konmsa, mèm an tan ke prézidan, vu ke i fo li pas devan lé bann dépité pou voté la loi. Sé pou sa ki di aou, li di aou fo fèr, mé si lé bann dépité la di lé pa bon, lé zafèr i pas pa. Voilà, an gro, lé zistoir de loi, in, na kan mèm pa mal de zafèr a dir la-dsi. Kan lé jan i di, oh, koman, bon, bin, zot lé, la poin pouvoir isi, in, ke se soi La Rényon, ke se soi an Frans, laba, néna dé loi, é bin, la loi lé la pou fèr an sort ke lé zafèr i fonksionn konmsa. Nou va pasé zordi sur le kozman La Rényon pou se zour. Nou lé déza 6 èr 17 minit sur Télé Kréol. Mi rapèl osi ke zot lé an dirèk dopi Sin-Pièr, dan le sid de La Rényon. Nou lé an dirèk sur Facebook é an dirèk sur Télé Kréol. É dayèr, mi remèrsi osi lé pèrsone ke lé sur Facebook, lé pèrsone ke lé antrin de rogard anou. É konm mi di shak matin, défoi mi rankont dé pèrsone, i di amoin, té, mi rogard aou le matin, moin, avan alé travay. Ah bin, i fé plézir. Épi, bon kouraz azot, in. Voilà le sistèm. Kozman La Rényon, fé konm ti vé, ma mont aou koman brinzèl i sarz. Ou koné pa mon kolèr, koman mi lé. Moin lé kèlk, par égzanp, ou i pé dir, an gro, bin, té, moin lé kèlkin an kolèr, si ou énèrv amoin, bin, mi va pasé a laksion é se sera in pé grav pou, in. Mi parl osi de sé bann provèrb La Rényon, lé bann provèrb La Rényon, i na plizièr signifikasion, in, konm moin la di azot, in, i dépan osi koman lé ansèrvi, dan kèl sirkonstans i ansèrv sa, épi i dépan sur le ton ke ou di, in. Par égzanp, di, té, ma mont aou koman brinzèl i sarz. La ou lé pasif. Té, ma mont aou koman brinzèl i sarz. Ou konpran ? La ou lé, ou vé dir, té, ma mont aou koman brinzèl i sarz. Ouais, sé la manièr d'èkspresion ki fé ke se kozé-la lé asé spésial, lé asé super, nout kozé, puiske, bon, bin, avèk in sèl mo, nou néna plizièr, suivan le timbre de voix utilisé, suivan le kontèks, la manièr ke nou itiliz ali, i vé dir bokou de shoz. Épi nou va pasé o kozé La Rényon, mové fron. Alor, mové fron, kan i di kèlkin lé mové fron, la, i vé dir kèlkin lé sovaz, li lé mové fron, li lé, banna i apèl sa, li lé mal soufran, li na tout lé défo du monn, sé kèlkin lé mové fron. Donk, voilà, an gro. Épi, na dot signifikasion, in, donk, voilà, an gro. Épi, si nou fé in ti parantèz, in, nou néna le tan la pou parl sur le kozé de La Rényon. Nou la romarké ke nout lang, nout kozé La Rényon, lé souvan itilizé pou rigolé. Sak lé maléré, nou pé rigolé, mé nou pé osi mèt ali anlèr, éséyé de fèr an sort ke la lang kréol i évolu dan le bon sans. Apré, kan moin, nou fé dé ti kozman konmsa, la, sur le kozman de La Rényon, sé zis pou démontr azot ke par A é par B, ke, bin, nou pé fèr kékshoz avèk nout lang. Épi osi, néna dé bèl shanson ke néna dé shanson a tèks osi, épi néna dé shanson i parl rienk koméraz, la di la fé osi, sé na sa osi, in. Donk, sa ti voi ke le kozman rényoné, nou pé fé pasé in mésaz avèk. É lé zom politik, ki soi isi, a La Rényon, in, sirtou, banna i itiliz souvan dan lé kanpagn éléktoral lé tèrm kréol pou ramné, amété, ramné la popilasion vèr zot. É apré, kan zot la fini la an plas, bin, konm mi di, bin, banna i antann pi parlé du kréol, in. Sof kèlk ti manifestasion, i donn in ti moné pou éséyé de fé lé zafèr. Nou pas par isi avèk l'Établissement français de don du sang. I inform azot ke na dé kolèkt de san la, parske, bin, lé an mank, sirtou avèk la kriz Covid-19, tousa la. Bin oui, bin, lé jan la pèr de alé sorti, é dé pèrsone ki sa donn le san, vréman, zot, néna in pé, néna tèlman de shoz pou fé avan de doné son san, avèk pasé dé tès, bann zafèr konmsa. Donk, néna sèt i yèm vréman, i sa doné. Épi, banna i di ke, ba, i fo vnir doné zot san parske le san i sov dé pèrsone ke la fé laksidan, in, donk, atansion, pran gard. Moin, si zot labitié doné zot san, alé. Épi si zot la zamé doné zot san, bin, zot i sava voir l'EFS laba, kolèkt de san. Tout lopital, zot i apèl le 15, le 19, le 15, le 17, le 18, va dir azot ousa i lé, lé bann kolèkt le san. Normalman, le 17, fo pa tro déranzé le 15, parske le 15, sé lé zirzans. Mé le 17, la polis, ou le 18, zot i pé, fo pa tro déranzé azot pou ninport koi non pli. Mé mi vé dir, banna i pé donn azot lé lis de kolèkt de san, banna lé la. Ou sinon sa, zot néna internet, zot néna téléfone dernié kri, la kout 2000 éro. Donk, klik, koz avèk out téléfone, out téléfone i di aou tout de suit ladrès ke néna dsi, li rouv map pou ou, i donn aou lé zafèr, ladrès égzak. Donk, alé donn zot san. É mardi 29 désanm, sétadir zordi, sé a Saint-Pierre, sur le parking de Décathlon, de 9 heures à 12 heures 30 et de 13 heures 30 à 16 heures 30. Fé in zès, alé donn zot san é i sov lé vi bann demoun. Nou va pasé sur la météo de ce matin avec un temps couvert, le temps sera couvert. L'après-midi aussi, il sera couvert avec la pluie, sauf partout, hein, sauf sur Saint-Pierre, Saint-Joseph, Saint-Leu, zot nora un peu de soleil, le temps sera couvert. Donc, après, la météo, sé mantèr pou moin, lo tèr, parske mi di, Saint-Pierre, le tan lé pa tro gayar, donk, anfin, in pé nuageux. Bon, ben, Saint-Pierre, mi pans ke nora du solèy, konm on va dir. Donk, in pé nuageux avèk solèy an mèm tan. Mayotte, le temps sera couvert le matin comme l'après-midi. Laba, du koté de Mayotte, banna té ékri in ti pé avèk lé problèm de lo, avèk lé nap fréatik é dé problèm pou la distribision de lo. Donk, mi pans la amélioré in pé la, parske la pli la tonbé kan mèm pandan 2 moi, kaziman asé souvan. Isi, La Rényon, banna té ékri in pé avèk la pli. La, la sézon siklonik la fini sorti, fini arivé, donk, lé nap fréatik i risk d'èt bien ranpli é pi tro de problèm de lo pou nout bann demoun la ki ékout anou, nout bann zoditèr, i ékout anou, mé le zafèr, sé ke nou nora poin de problèm de lo, mé faktir sera toujour osi sho, inkièt pa. Non, sa, i shanjra pa, sa. Alor, nou lé pasé du koté de Maurice avèk in tan, du koté de Maurice, le matin, le temps sera couvert ansanm l'après-midi. Voilà, le temps pareil sur l'île Maurice. Voilà, se kozé La Rényon la, la fini, mi donn azot randévou demin pou in nouvo lédision vèr 6 heures jusqu'à 6 heures 25. Mi remèrsi azot tout ke lé toujour nombreux et nombreuses, que ce soit sur les réseaux sociaux, que ce soit sur Télé Kréol. Mi di azot, tienbo séré, larg pa, bone zourné azot. À demain.